Cia li Nyiaj Choo thiaj li xav zoj hais tias yuav tau zais neev thiab zais ntxhiab tso no ces nws thiaj li khiav kiag peb lwm sab xis ncig kiag lub pov roob ntawd tag nrho, rov qab tig loo khiav kiag peb lwm sab laug tag nrho txog qhov chaw qub. Nws tib plhaw rau saum roob saud ces nws mus zaum saud lawm ntag lauj. Nyob saud mloog mloog ib nyuag pliag zoj ntag ces hu hu los txog hauv taw roob ntag lauj. Pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj. Pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj. Ces ua pheej hu pheej ncig lub nyuag pov roob hauv lawm ces niag hnia plam ntxhiab tsis paub mus tog twg tsis paub caum tog twg ces pheej ncig hauv tas zog ces txawm hu hu pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj. Pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj no rov qab puag tim qub qab lawm ces Li Nyiaj Choo thiaj li zaum puag saum lub pov roob saud nyob nyob ib hmos kaj ntug, ces nws mam li nqis saum lub pov roob saud los